Иазгәаҭатәуп арҭ аиқәшаҳаҭрақәа Аԥсни Урыстәылеи рпарламентқәа рҿы аратификациа ихысыр шакәу. Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа хазы игоу ркатегориақәа ирызку аиқәшаҳаҭра Аԥсны апарламент аҿы аратификациа иахысхьеит. Ари акатегориа иаҵанакуа 7000-ҩык аинвалидцәа ашәҟәы рҭагалара иаҿуп. Урҭ рхыԥхьаӡарахь иаҵанакуеит еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны аинвалидра зауз ауаа. Амедицинатә бгаԥса рзыҟаҵахоит 191 000-ҩык инарзынаԥшуа Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа. Ҳазҭоу амза анҵәамҭазы аинвалидцәа ашәҟәы рҭагалара ҳакәшоит. Убри ашьҭахь Урыстәылатәи Афедерациа ашҟа ашәҟәы дәықәаҳҵоит, ҳаинвалидцәа ирыхәҭоу ахәшәқәеи амедицинатә маҭәахәқәеи рыла реиқәыршәаразы афинанстә цхыраара ҳзаарышьҭырц азы. Анаҩс Аԥсны еиуеиԥшым апунктқәа рҿы есымза изыхәҭоу хәшәыла ацхыраара роуеит. Агәабзиарахьчара аминистр иажәақәа рыла, амедицинатә бгаԥса зауз ацхыраара рыҭахоит Урыстәылатәи Афедерациа иахьаҵанакуа ахәашәтәырҭақәа рҿы. Уажәраанӡа Аԥснытәи аҳақьымцәа рымч зқәымхоз, Урыстәылаҟа идәықәырҵоз ачымазцәа ргәабзиара ахьышьақәдыргылоз ахәышәтәырҭақәа рахь Аԥсны абиуџьет аҟынтәи аԥара ахырыԥхьаӡалон. Иахьатәи аамҭазы анапызҵаҩы аиқәшаҳаҭра иабзоураны, уаанӡа ачымазцәа рыхәышәтәра иахҭнырҵоз аԥара амедицинатә мыругақәа раахәарахь идәықәҵахоит. Амедицинатә бгаԥса роурц рылшоит иааиԥмырҟьаӡакәа Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа. Ақалақьқәа, араионқәа рыхәышәтәырҭақәеи рполиклиникақәеи рҿы абгаԥса роурц ахьрылшо аҭыԥқәа еиҿкаахоит. Урыстәыла атәылауаҩра змам ауааԥсыра амедицинатә цхыраара роулоит Аԥсны абиуџьет аҟынтәи. Дениза Герқьиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.